sve moja 3 leba. Sada sam ljut. Sad ću skočim u kaktus. Piška ti materina. No. Leba in the car. Ustaj. Piška ti materina. To ću ti pokažem. No to ću vamo da ti pokažem. 3 leba ovdje. I onda još 2 vamo. Još 3 ovdje. Još 2 ovdje. I to je ukupno 13. Koliko je ukupno? 15. Ovdje 13, ovdje 2. 13. Ajde da izbrojim. 3 leba. 15 lebova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A, i tako sam rekao. Tako sam, pa tako sam rekao. Bio sam u pravu, rekao sam to. Da pukne sad. A jebate, zapinje mi glava. Ne mogu te Evo ga čuva došao da provede, da mu nismo ukrali neki lebac. Nismo ukrali lebac. Ostalo još 3 leba. A recite, je li to ili nije to? 3 leba. Čibule. Ćao.